Quiero decirte, oh Dios, que te amo tanto a ti, porque primero me amaste tú a mí. La mejor prueba, oh Dios, fue que por mí en la cruz tu vida diste por salvarme a mí. Toma mi vida, oh Dios, toda la entrego yo a ti. Siendo yo malo, moriste en la cruz por mí. Quiero servirte, oh Dios, también sufrir yo por ti, pues tú sufriste también por mí en cruenta cruz. Jamás podré yo pagar tan grande amor, oh Dios, no habría dinero con que comparar tan inmensa piedad que tuviste tú por mí. Toma mi vida, la puedes usar. Toma mi vida, oh Dios, toda la entrego yo a ti. Siendo yo malo, moriste en la cruz por mí. Quiero servirte, oh Dios, también sufrir yo por ti, pues tú sufriste también por mí en cruenta cruz. Si te sientes triste, si te sientes con algún dolor, algún pensar en tu vida, si no sabes qué hacer, si te sientes desechado, dile: Señor, toma mi vida. Toma mi vida en tus manos, Señor. Si te sientes destruido, ven donde el Señor. Él te tomará en sus brazos y, como un vaso roto, un buen alfarero, te dará forma de nuevo el Señor. Puede hacer de ti una nueva criatura. Ven a los brazos del Señor y dile al Señor: Toma mi vida, oh Dios, toda la entrego yo a ti. Siendo yo malo, moriste en la cruz por mí. Quiero servirte, oh Dios, también sufrir yo por ti, pues tú sufriste también por mí en cruenta cruz. Si es que te encuentras tú alejado de Dios, recuerda siempre lo que hizo Él por ti, pues no fue en vano, oh no, lo que Él hizo en la cruz fue un sacrificio por salvarte a ti. pueblo. Padre, den mesun espíritu awe Señor, dunando bo gloria, Señor Padre. I tambe nos ta mira, esunnan ku ta mira nos via internet, via Facebook, aleluya. Oh, nos ta bendishoná bo anochi, aleluya. Sinti bo mes liber na kas, kaminda bo ta i gloria na Dios, aleluya. I glorifiká Dios ku nos anochi. Dios bendishoná bo manera spesial. Amèn. Sabi ku Dios tin algu pa bisa anochi. Alabá Dios ku nos, duna gloria, ruman. Ban duna Dios gloria anochi. Ta tego drentando, 30 ku alabansa, riba bo lepnan, aleluya. Dunando Dios gloria, dunando Dios alabansa. Oh, pasobra e ta bon, ta poderoso, aleluya. E ta digno i ta akinan anochi, aleluya. Oh, pasobra el a prometé ku dos tres reuní den su nòmber einan e ta presente, aleluya. Oh, Tata Santu, nos yama danki, Señor. Padre, danki pa grasia, danki pa miserikòrdia. Danki, Señor, ku bo a permití ku nos den kas anochi. Padre, bo pa alabá i glorifiká, Señor. Nos ta bendishoná anochi di manera spesial, aleluya. Padre, nos duna gloria, Señor. Padre, ki dushi ta den presensia, Señor, Padre. Padre, mehor tu presensia ku e bida. Padre, mihó ta, Señor, un dia den kas, ku mil for di kas, aleluya. Oh, nos ta bendishoná anochi, Señor. Oh, risibí tur gloria, Señor. Padre, mira e pueblo anochi, Señor. Oh, nos reuní anochi pa duna gloria. Ruman, bai glorifikando Dios, aleluya. Oh, duna gloria anochi, aleluya. Duna alabansa, duna gloria, duna gloria, duna gloria. Duna gloria, pasobra ta bon, ta maravioso, ta santu, ta real, ta presente meimei di nos, aleluya. Oh, angel ta kanta, oh Señor, bo ta santu, oh bo ta santu, bo ta santu, oh bo ta real, Señor. Padre, bo ta poderoso, aleluya. Padre, anochi nos ta liber, Señor. Padre, hasi nos liber pa adorá, aleluya. Liber pa duna gloria. Oh, nos ta bendishoná, Señor. Oh, bo ta santu, Dios Padre. Oh, laga gloria bin meimei di nos anochi, Señor. Oh, Spiritu Santu. Abo ta persona mas spesial meimei di nos, aleluya. Abo ta invitado mas spesial anochi, aleluya. Bai yenando, bai yenando. Yénalo, Señor Padre. Oh, nos ke duna gloria. Ruman, bringa, aleluya. Bringa bo bendishon anochi, ku aleluya. Oh, duna Dios gloria. Oh, reprendé enemigu den nòmber di Hesus. Oh, Satanas, mi ta reprendé den nòmber di Hesus. Oh, subi anochi pa alabá. Oh, subi anochi pa glorifiká, Señor, aleluya. Pa nos alabansa subi anochi. Pa dilanti di trono, Señor. Kada un di nos, Señor, aleluya. Bai bendishonando e iglesia. Bai fortalesiendo, Señor. Padre, fortalesé kada un, Dios Padre. Padre, kada un di partisipashon. Padre, anochi aki, Señor. Sea abo tumando kontròl, Spiritu Santu. Spiritu Santu, aleluya. Yena anochi aki, Señor. Padre, bai tokando, bai rompiendo kadena, Señor. Padre, tur loke no ta di bo, ta te anochi. O sea, fuera den nòmber di Hesus. Bai oumentando nos fe, Señor. Bendishoná iglesia, Dios Padre. Oh, nos ta presentá anochi, Señor. Padre, nos pastor dilanti di presensia. Padre, angel di iglesia, Señor. Padre, bai fortalesiendo, Dios Padre. Padre, mira, siervo, Señor. Padre, ku no por, Dios Padre. Oh, pero nos konfia den bo, Dios Padre. Oh, nos pedimos, Señor. Sea abo tumando kontròl. Padre, sea abo tokando, Señor. Padre, kualke dolensia. Padre, nos reprendé anochi ku den nòmber di Hesus. Padre, bo ta un Dios di poder. Padre, no kambia, Señor. Padre, bo ta un Dios di ayera. Awe pa semper, Señor. Oh, nos ta glorifiká, Señor. Tuma kontròl, Spiritu Santu. Oh, bo ta un Dios poderoso. E mesun Dios ku ta sana, aleluya. E mesun Dios ku ta libertá. Pa nos kere den bo poder. Pa bo palabra ta real, Señor. Toka anochi, Señor. Pa kada un tambe ku ta enfermo. Pa bai tokando, Señor. Pa kada ruman ku no por yega anochi. Pa kousa di enfermedat. Oh, nos ta pidiendo anochi bai tokando. Pa kualke sea enfermedat, ta. Anochi nos ta reprendé. Den nòmber di Hesus di Nazaret. Padre, tin poder den bo nòmber. Padre, tin poder den nòmber di Kristu. Ruman, alabá Dios, aleluya. O presentá bida komo konosé. Hesus den kualke situashon. Hesus komo sabe, aleluya. O ku ta sufriendo, o ku tin dolensia, sea doló di kabes, loke tin, aleluya. Bai reprendiendo anochi den nòmber di Hesus. Reprendé spiritu di enfermedat. O nos ta taba anochi. O den nòmber di Hesus. O ta debilitá forsa. Den nòmber di Hesus di Nazaret. Padre, bo poder bai tokando. Padre, kada ruman ku ta na kas. Padre, su di hospital. Padre, kaminda nan ta, Señor. Toka anochi, Dios Padre. Oh, Padre, nos ta kere den bo poder. Nos ta reuní anochi, Señor. Padre, den mesun espíritu. Jesús. Nos ta clamando, Señor, pidiendo bo misericordia. Oh, bo ta Dios poderoso, Señor. Oh, danki, mi Dios Padre. Danki pa loke bo ta haciendo. Danki pa hendenan, Señor, cada vida. Padre, ku bo ta tocando riba nochi aki, Señor. Ya cadenanan ta wordo kibrá. Padre, nos ta kere pa medio di fe. Padre, no pa bista, Señor, sino pa fe, Dios Padre, aleluya. Padre, bo husto ta biba pa fe. I nos ta bendishoná bo, Señor. Bendishoná, Señor, bo iglesia. Padre, bai fortalesiendo, Señor. Padre, tur ku ta kansá i kargá. Padre, bai fortalesé nos espíritu. Padre, laga nos por alabá bo ku libertat, Señor. Padre, pasobra nos ta un pueblo liber pa alabá bo. Hermano, si bo ta liber, alabá bo Dios. Aleluya. Oh, dale gloria. Ale alabanza, aleluya. Padre, en el nombre de Jesús, te damos gloria, gloria. Espíritu Santo, va llenando en esta noche. Padre, mira tu predicador, Señor, el que va a predicar tu palabra. Padre, usa tu sierva, Padre. Ponga tu unción, Padre, tu poder, tu gracia. Úsalo, Dios, Padre, en el nombre de Jesús. Que tu palabra sale con libertad. Padre, tocando en esta noche, rompiendo cadena. Padre, toda malicia, todo ataque de oscuridad contra tu palabra queda atado en esta noche, echado fuera en el nombre de Jesús. Y tu gloria va fluyendo. Padre, tu presencia va a mover. Padre, que estamos libres, aleluya. Alaba, hermano, alaba. Alaba a tu Dios, aleluya. Ale gloria. Oh, pide fuerza en esta noche. Pelea contra todo principado. Pelea, pelea, pelea contra la carne. Aleluya. La carne te dice no, pero el espíritu está dispuesto. Pelea tu bendición, aleluya. Levántate en el espíritu y clama a tu Dios, aleluya. Él dice: Clama a mí, yo te responderé y te enseñaré cosas grandes y ocultas que tú no conoces. Alaba, hermano. Alaba a tu Dios. Ale gloria. Bendice al Señor en esta noche. Oh, ta merecedor di tu alabanza. Oh, ta digno, ta digno, aleluya. Oh, ta digno di recibi tu alabanza. Oh, Espíritu Santo. Oh, Dios amado, Señor. Llena tu iglesia en este último tiempo. Padre, traigo avivamiento, Señor. Avívanos, Padre. Avívanos, Señor, Padre. Tu venida está cerca, Señor. Ayúdanos a la parte. Ayúdanos a mantenernos firme tu camino. Padre, Señor, andar en santidad. Padre, en nombre de Jesús. O permita que tu iglesia, Señor, vaya desmayando, Señor. Padre, los jóvenes, Padre, vaya fortaleciendo, Señor. Padre, da fuerza a los líderes. Padre, da fuerza, Señor. Padre, los músicos, Dios Padre, están delante de tu presencia. Y en esta noche, en el nombre de Jesús, bautiza con poder, Señor. Padre, tu promesa es real. Oh, en el nombre de Jesús, Señor. Bendice a tu iglesia, Padre. En el nombre de Jesús, Señor. Aquí estamos clamando. Aquí hay un pueblo clamando. Aleluya. Padre, tu sangre hay poder. La sangre de Cristo tiene poder. La sangre de Cristo tiene poder. Amar esa sangre hay poder. Clama en esta sangre en esta noche. Aleluya. En el nombre de Jesús. Oh, bendito sea tu nombre, Señor. Oh, te adoramos, Señor. Te adoramos, Padre. Bienvenido, Señor. Aleluya. Paséate, Nazareno, aleluya. Paséate en esta noche, Señor. Y va tocando, Dios Padre, para cada vida, Señor. Para que está aquí en tu casa. Los que han venido por primera vez, Señor. Padre, va tocando. Padre, toca, Señor. Rompe cadena. Padre, lo que no es tuyo, Señor, se va en el nombre de Jesús. Padre, porque tú dices tu palabra. Donde está el Espíritu de Dios, hay libertad, aleluya. Y aquí hay libertad en esta noche. Oh, porque el Espíritu de Dios está aquí, hermano. Adora, adora, adora. Adora, adora. Oh, adora a tu Dios. Ale gloria, aleluya. Bendito sea tu nombre, Señor. En ese nombre hay poder, hermano. En ese nombre hay poder. En ese nombre de Cristo hay poder, aleluya. En el nombre. Oh, gloria, hermano. En ese nombre hay poder, aleluya. En el nombre de Cristo hay poder. Hay poder en el nombre de Cristo. Adora, hermano, adora, adora. Adora a tu Dios, aleluya. Alábalo. Y le alma mía, alaba a Dios, aleluya. Alma mía, salga de la cárcel y alaba ahora. Y alaba ahora. Ordene tu alma, alaba, hermano. Ordene tu alma que alaba. Oh, gloria a Dios. Oh, te alabo, Señor. Oh, te bendecimos, Padre. Oh, te damos gloria, Señor. Qué lindo estar en tu presencia. Aquí está tu iglesia, Señor. Para ir fortaleciendo cada uno, Dios Padre. Cada uno de nosotros, Señor. Padre, que somos tu iglesia. Ayúdanos, Señor Padre. Aumenta nuestra fe cada día más, Señor Padre. O permita que flaqueamos, Señor. O permita que volvemos atrás por nada del mundo. Padre, danos espíritu. Padre, para seguir perseverando. Levanta tu iglesia, Señor. Levántanos con poder. Necesitamos de tu gracia, Señor. Necesitamos de tu poder. Hay trabajo que continuar. Bendice, Señor Padre, a cada uno de nosotros. Padre, si hay algo que no te agrada, Padre, perdónanos, Señor. Límpialo con tu sangre. Aquí, Señor, estamos delante de tu presencia. Nos postramos en esta noche, Señor, y te pedimos, Señor, para misericordia. Ten misericordia, Señor. Ten misericordia de cada uno de nosotros. Y bendícenos, Señor, que tu presencia nos hiere en esta noche. Hiérelo con tu presencia. Oh, llénate, hermano. Llénate en esta noche. Llénate con la presencia, aleluya. Oh, pide el Señor. Oh, cuando estaba unánime, aleluya. El pueblo estaba unánime clamando. Que seamos unánime en esta noche, hermano. Oh, clamando, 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 aleluya. Gimiendo delante del Señor. Quebrántate delante del Señor, hermano. Mire, Señor, quebrántame. Padre, tengo días que no siento tu presencia. Oh, Padre, necesito, aleluya. Oh, me siento que estoy muriendo. Necesito tu gracia. Necesito tu poder. Dame vida, Señor. Vida para adorarte. Vida para darte gloria. Vida para darte alabanza. Aleluya. Gloria, hermano, aleluya. Bendice a Jehová en esta noche y dale la gloria, dale la alabanza, hermano. Dios es precioso, Dios es lindo, aleluya. Hermano, qué lindo estar en su presencia. Oh, qué bueno alabarla. Qué bueno darle gloria. Qué bueno decirte, Señor, yo necesito de ti, Dios Padre. Reconoce que tú necesitas de Dios. Reconoce, hermano, que tú necesitas la presencia de Dios. Yo necesito la presencia de Dios, hermano. Yo no vine en esta noche por venir. No, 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 no. Yo vine a adorar al Dios sobre los dioses. El Rey de Reyes y Señor de Señores. Une en esta noche, hermano. Únete con el Señor. Únete con el Espíritu de Dios en esta noche. Y pide, Señor, hermano. Señor, bendíceme, Padre. Yo quiero salir diferente. Yo necesito más de ti, Señor. Apodérate de mí, Señor. Espíritu Santo, apodérate de mí. Aquí está mi alma, mi cuerpo, mi espíritu. Apodérate de mí en esta noche. Y lléname de tu gracia, Señor. Y dame de beber de tu manantial. Dame de beber más de ti, Señor. Dame esa agua que salta para vida eterna. Dame de beber en esta noche. Pídelo, hermano, pídelo. El Espíritu está dispuesto. Pero la carne es débil, pero pide. Pide en esta noche. Él está buscando, aleluya, adorador que le adore. El Espíritu está paseando en esta noche, hermano. El Espíritu de Dios está paseando. Porque Él dice su palabra. Estoy buscando adoradores que me adoren del Espíritu. En el Espíritu, hermano. Dale un minuto más. Dale un minuto más de clamor, aleluya. Dale un minuto más de clamor en esta noche. Clama a tu Dios, clama a tu Dios. No mire el que está al lado, aleluya. No mire el que está a la izquierda y la derecha. Clama a tu Dios. Dile, Señor, aquí estoy. Yo reconozco, Señor. Yo quiero más de tu presencia, aleluya. Lléname de esta noche, Padre. Y bendice tu iglesia, Señor. Abre los cielos sobre nosotros y haz llover. Haz llover de tu gloria y tu presencia. En el nombre de Jesús de Nazaret, aleluya. Gloria a Dios. Ba Subamos al monte, al monte de Dios. Subamos al monte, al monte de Dios. Laga nos lanta para, aleluya. Allá hay libertad. Laga nos lanta para, aleluya. También gozo y paz. Subamos al monte, al monte de Dios. No te quedes en la falda, hay peligro correrás. Aleluya. Escala pronto hacia la cima, ahí con Cristo vencerás. No te quedes en las faldas, al higo tú perderás. Escala pronto hacia la cima, ahí con Cristo vencerás. Aleluya, aleluya, aleluya. Amarradura tu Dios, aleluya. Ku Cristo lo bo vense, aleluya. Oh, sigui subi bai ariba, aleluya. Oh, sigui klama, buska presensia di Dios, aleluya. Amane ariba, aleluya, ta bendishon, aleluya. Den presensia di Dios tin bendishon, aleluya. Oh, subi, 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 aleluya. No keda abou, aleluya. Abou ta problema, avansa, aleluya. Oh, nos tin ku sigui avansá. Oh, den presensia di Señor, aleluya. Oh, sigui klama, oh, sigui perseverá, aleluya. Oh, lo bo mira e gloria. Oh, nos risibí, aleluya, e toke di Spiritu Santu. Oh, risibí e yenura di Spiritu Santu. Oh, paso ei ariba tin e gloria. Ei ariba e presensia di Dios ta. Subi den presensia di Dios awe nochi, aleluya. Oh, ku bo klamor, ku bo alabansa awe nochi, aleluya. Subi dilanti e trono. Aleluya. Vamos al monte, al monte de Dios. Subamos al monte, al monte de Dios. Allá hay libertad. También gozo y paz. Subamos al monte, al monte de Dios. No te quedes en las faldas, ahí peligro correrás. Estará pronto hacia la cima, ahí con Cristo vencerás. No te quedes en las faldas, hay peligro correrás. Escala pronto hacia la cima, ahí con Cristo vencerás. Aleluya, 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 aleluya. Ku Kristu venserá, aleluya. Amado, ku Kristu lo bo vense, aleluya. Oh, paso for di Kristu nos no por hasi nada, aleluya. Ta Dios ta esun ku ta fortalesé nos. Ta Dios ta duna nos forsa kada dia di nobo, aleluya. Oh, pa nos hasi su boluntat. Den nòmber di Hesus di Nazaret. Dios bendishoná mi rumannan. I na su nòmber. I na su nòmber. Kuantu ta kontentu awe nochi? Cuando ta contento benochi? Cuando ta dor Dios aplauso benochi, aplauso fuerte, fuerte. Huirte ta pa Cristo, aleluya. Dios ta bon, hermana, aleluya. Bisa su no bana, Dios ta bon. Bisa, bisa ku gozo, Dios ta bon. E ta mas ku bon. Abo tambe ku ta mira nos na, na, na internet, amen, Facebook. Bisa su bo banda, Dios ta bon. Amen. Ku nos hermana Mercedes. Iraida ku tin e palabra awe nochi. Amen. Dios bendiciona mi rumannan. Ken ta biba? Y na su nomber. Amen. Gloria al Señor. Dios bendiciona cada un di mi rumannan awe nochi. Ah, mi ta invita mi rumannan pa nos ban habri nos palabra den un Salmo 55. Gloria a Dios. Nos a lesa di versículonan 1 te ku 8. Amen. Gloria al Señor. Aleluya. Maravilloso Dios. Aleluya. Precioso Dios. Alabanza, oh Dios. Mi rumannan tur tie? Salmo 55. Di 1 te ku 8. Amen. E palabra di Dios a lesa den nomber Tata, di Yu y su Santo Espíritu. Escucha, oh Dios, mi oración y no te escondas de mi súplica. Está atento y respóndeme. Clamo en mi oración y me conmuevo. A causa de la voz del enemigo por la opresión del impío, porque sobre mí echaron iniquidad y con furor me persiguen. Mi corazón está dolorido dentro de mí y terrores de muerte sobre mí han caído. Temor y temblor vinieron sobre mí y terror me ha cubierto. Y dije, ¿quién me diese ala como de paloma? Volaría yo y descansaría. Ciertamente huiría lejos, moraría en el desierto. Me apresuraría a escapar del viento borrascosos de la tempestad. Amén, gloria al Señor. Gloria a Dios, aleluya. Oh Tata Santo, Dios de gloria, Jehová, escúchanos clamor, escúchanos oración, Señor. Oh Tata Santo, Señor, nos alma ta afligí. Oh Dios mío, y awe nochi también delante de tu presencia, Jehová. Oh Tata Santo, Señor, paso pa medio di bo, Señor, nos ta mas ku vencedor. Gloria. Oh Tata Santo, awe nochi, Señor. Oh Tata Santo, nos ta alsa, Señor, aleluya. En victoria, Padre Santo, Señor. Nos ta apropiá di victoria, Padre Santo. Ku bo a duna nos, Señor. Pa medio di bo, Señor, Dios de gloria. Nos ta aplastá tur poder na enemigo, Señor. Tur plan ku e enemigo a lanta kontra nos bida. Nos ta aplastando, bou di nos pianan. Y nos ta deklarando inoperante. Den nòmber di Cristo Jesús. Danki, oh Dios de gloria, Jehová. Danki pa skucha nos klamor. Danki pa skucha nos orashon, Señor. Den nòmber di Cristo Jesús. Amèn. Mira, Juni ku nos. Gloria a Dios. Amèn. Dios sigui bendishoná nos rumannan di manera espesial. Amèn. Kuantu ta kla pa sigui alabá Dios? Kuantu ta kla pa sigui alabá Dios? Kuantu ta kla pa sigui alabá Dios? Aleluya. Amèn. Nos ta kla pa sigui alabá Dios ku nos ruman Yolet. Amèn. Ku tin alabansanan, hermano. Sigui alabá Dios, sigui duna Dios e gloria. Sabe ku Dios ta aki di manera poderoso. Duna gloria. Duna Dios aplauso fuerte. Huirte ta pa Cristo. Alaba, hermano. Donde está el Espíritu de Dios, hay libertad. Aleluya. Siéntete libre. Danki, Señor. Danki, mi Dios. Aleluya, maravioso, Señor. Bo ta grandi, bo ta poderoso, Señor. Abo so ta úniko grandi, Señor. Mi ruman ban hasi orashon pa nos bai kanta pa Dios. Dios Tata den shelu, Tata. Bo ta grandi, Señor. Bo ta poderoso, bo ta maravioso, Tata. Abo so meresé, Señor. Abo so ta digno, Señor Jesús. Tata, nos ta bai kanta pa Señor. Habri lep nos, Señor. Pa kantika sa ki subi, se kabu, Tata. Manel wolo dushi, Tata. Por fabor, Señor, tum'é pa nos, Señor Jesús. Danki, mi Tata. Danki, Jesús de Nazaret. Aleluya. Mi ruman, nos ta bai kanta promé kantika. Dios sinti pas i goso. Yo sentí paz y gozo en mi corazón, porque Jesucristo a venido. Yo sentí paz y gozo en mi corazón, porque Jesucristo a venido. Liberó, me liberó de las cadenas, me liberó, me liberó, me liberó de las cadenas. cadena me liberó. Yo siento paz y gozo en mi corazón, porque Jesucristo a mí me liberó. Yo siento paz y gozo en mi corazón, porque Jesucristo a mí me liberó. Me liberó, me liberó de las cadenas, me liberó, me liberó, me liberó de las cadenas, me liberó, de las cadenas, me liberó, de las cadenas, me liberó. Yo siento paz y gozo en mi corazón, porque Jesucristo a mí me liberó. Yo siento paz y gozo en mi corazón, porque Jesucristo a mí me liberó. Me liberó, me liberó de las cadenas, me liberó, me liberó, me liberó de las cadenas, me, oh, de las cadenas, oh, de las cadenas, oh, de las cadenas. Yo sentí paz y gozo en mi corazón, porque Jesucristo a mí me liberó. Yo siento paz y gozo en mi corazón, porque Jesucristo a mí me liberó. Me liberó de las cadenas. Oh, me liberó, me liberó de las cadenas. Oh, de las cadenas. Oh, de las cadenas. Mwen santi lapè, lajwa, andedan kè mwen, paske Jezi-Kri delivre mwen. Mwen santi lapè, lajwa, andedan kè mwen, paske Jezi-Kri delivre mwen. Mwen libere, mwen libere, li kase chenn yo, mwen libere, mwen libere, mwen libere, li kase chenn yo. Oh, li kase chenn yo. Oh, li kase chenn yo. Mwen santi lapè, lajwa, andedan kè mwen, paske Jezi delivre mwen. Mwen santi lapè, lajwa, andedan kè mwen, paske Jezi delivre mwen. Mwen libere, mwen libere, li kase chenn yo. Oh, li kase chenn yo. Oh, li kase chenn yo. Oh, delivre, delivre de las cadenas. Oh, de las cadenas. Oh, de las cadenas. Aleluya. Gloria a Dios. Santo. Danki, Señor. Oshel nan por pasa numa. Danki, Señor. Danki, mi Dios. Danki, Señor. Danki, Señor, Tata, pa ofrenda, Señor. Kada hende, Señor, ku ta duna, Señor. Bendishoná nan, Señor. Pa djadumingu, Señor, pa nan pa nan duna pa trese pa bo, Señor. Danki, mi Dios. Ta orashon den nòmber di Tata i Spiritu Santu. Amèn. Aleluya. Danki, Señor. Danki, Señor. Nos ta bai kanta dos kantika Biba la Fe. Danki, Señor. Viva la fe, viva la esperanza, viva el amor. Viva la fe, viva la esperanza, viva el amor. Viva la fe, viva la esperanza, viva el amor. Que viva Cristo, que viva Cristo, que viva le. Viva la fe, viva la esperanza, viva el amor. Viva la fe, viva la esperanza, viva el amor. Viva la fe, viva la esperanza, viva el amor. Que viva Cristo, que viva Cristo, que viva le. Que viva Cristo, que viva Cristo, que viva Cristo, que viva le. Que viva Cristo, que viva Cristo, que viva Cristo, que viva le. Viva la fe, viva la esperanza, viva el amor. Viva la fe, viva la esperanza, viva el amor. Viva la fe, viva la esperanza, viva el amor. Que viva Cristo, que viva Cristo, que viva le. Que viva Cristo, que viva Cristo, que viva Cristo, que viva le. Que viva Cristo, que viva Cristo, que viva Cristo, que viva. Avivamento, avivamento, avivamento de fuego de poder, de fuego de poder, de fuego de poder, de fuego de poder. Viva la fe, viva la esperanza, viva el amor. Viva la fe, viva la esperanza, viva el amor. Viva la fe, viva la esperanza, viva el amor. Que viva Cristo, que viva Cristo, que viva Él. Que viva Cristo, que viva Cristo, que viva Cristo, que viva Él. Que viva Cristo, que viva Cristo, que viva Cristo, que viva Él. Que viva Cristo, Que viva Cristo, que viva Cristo, que viva. Avivamento, avivamento, un avivamento de fuego y de poder. De fuego de poder, De fuego y de poder, de fuego y de poder, de fuego y de poder. Un avivamento, Un avivamento, un avivamento. Oh, de fuego de poder, De fuego y de poder, de fuego y de poder, de fuego y de poder. Avivamento, avivamento, de fuego de poder, de fuego de poder, De fuego y de poder, de fuego y de poder, de fuego y de poder. Oh, de fuego de poder, De fuego y de poder, de fuego y de poder, de fuego y de poder. Avivamento, avivamento, avivamento de fuego, oh, de fuego de poder, de fuego de poder. Viva la fe, viva la esperanza, viva el amor. Viva la fe, viva la esperanza, viva el amor. Viva la fe, viva la esperanza, viva el amor. Que viva Cristo, que viva Cristo, que viva Que viva Cristo, que viva Cristo, que viva Cristo, que viva Que viva Cristo, que viva Cristo, que viva Cristo, que viva De poder, de fuego, de poder, de fuego, de poder. De fuego, de poder, de fuego, de poder, de fuego, de poder, de fuego, de poder. Gloria, gloria, gloria a Dios, aleluya. Alabanza a Jesús, maravilloso Dios. Grande y poderoso da Señor, aleluya. Aleluya, un avivamiento ta loke nos mester, amèn. Avivamiento es lo que necesitamos. Gloria al Señor, aleluya. Un avivamiento es lo que esta iglesia necesita, amén. Un avivamiento esaki ta loke e iglesia tin mester. Lo que cada uno de nosotros necesitamos. Loke kada un di nos tin mester. Que el Señor nos avive, amén. Ku Dios aviva nos. Que el Señor mande un avivamiento en esta noche. Ku Dios manda un avivamiento awe Que el nochi. Señor mande un avivamiento en cada vida en esta noche. Ku Dios manda un avivamiento den kada bida En awe nochi. cada uno que está en sintonía Den también. kada un ku ta den sintonia tambe. Eso es lo que anhelamos, amén. Esei ta loke ku nos ta anhelá, amèn. Dios bendiga a mis hermanos. Dios bendishoná mi rumannan. Dios bendiga a cada uno que está en sintonía en esta noche. Dios bendishoná kada un den sintonia awe nochi. Vamos a abrir la palabra de Dios Laga nos habri nos palabra di Dios. en Efesios capítulo 4. Den Efesionan kapítulo 4. Y sigue alabando a tu Dios. I sigui alabá boso Dios. Sigue glorificando su nombre. Sigui glorifiká su nòmber. Si queremos un avivamiento, Si nos ke un avivamentu, nosotros tenemos que provocarlo. nos tin ku provok'é. Nosotros tenemos que desearlo. Nos tin ku dese'é. Pues abre tu boca y alaba al Señor. P'esei habri bo boka i alabá Señor. Provoca ese avivamiento en esta noche. Provoká e avivamentu awe nochi. Efesios capítulo 4. Efesionan kapítulo 4. Gloria al Señor. Leemos desde el versículo 12. Nos ta kuminsá lesa for di kapítulo 2. Versículo 12. Versíkulo 2. Gloria al Señor. Leemos la palabra de Dios en el nombre del Padre, del Hijo y el Espíritu Santo. Nos ta lesa palabra di Dios den nòmber di Tata, Yu i Spiritu Santu. Gloria al Señor. Dice, a fin de perfeccionar a los santos para la obra del ministerio, para la edificación del cuerpo de Cristo. 12, Pa ekipá e santunan pa e trabou di sirbishi, pa edifiká e kurpa di Kristu. Hasta que todos lleguemos a la unidad de la fe y del conocimiento del Hijo de Dios, a un varón perfecto a la medida de la estatura de la plenitud de Cristo. Te ora nos tur yega na e unidat di fe i di e konosementu di e Yu di Dios, na bira un hòmber madurá na e midí di e estatura di e plenitut di Kristu. Para que ya no seamos niños fluctuantes, llevados por doquiera de todo viento de doctrina, por estratagema de hombres que para engañar emplean con astucia las artimañas del error. Pa nos no ta mucha mas tirá pa aki pa aya dor di olanan, hibá dor di tur bientu di doktrina, dor di triki di hende, dor di astusia den trahamentu di plan engañoso. Sino que siguiendo la verdad en amor, crezcamos en todo en aquel que es la cabeza, esto es, Cristo. Ma papiando e bèrdat den amor, nos tin di krese den tur respekto den dje, kende ta e kabes, esta Cristo. Gloria al Señor. Vamos a orar, hermanos. Laga nos hasi orashon, rumannan. Vamos a pedir a Dios que nos hable en esta noche. Laga nos pidi Dios papia ku nos awe nochi. Que Dios nos que Dios me use en esta noche. Ku Amén. Dios usa nos ruman awe nochi. Que me hable a mí primeramente y también a su pueblo en esta noche. Ku e papia na mi primeramente i tambe na su pueblo. Que use hermana Naomi también para traducir. Amén. E usa mi tambe pa tradusí. Gloria al Señor, Padre Santo, Dios de gloria, nos te alabamos, Sí, Señor. nos te glorificamos, Señor. Te adoramos, te glorificamos, Dios, te exaltamos en esta noche. Te damos la gloria, la honra, Señor, porque solo tú lo mereces, Señor. Padre, Señor, nada soy, Señor. Soy vaso útil en tus manos, Señor. Sea tú usándome en esta noche, Señor, hablando a cada uno de nosotros, Señor. Que tu palabra salga, Dios mío, como espada de dos filos, Dios mío, como tú lo dices en tu palabra, Señor. Que toque cada corazón en esta noche, Señor. Nosotros que estamos aquí, también los que están en sintonía, Señor, aleluya. Oh, glorifícate, oh Dios mío, aleluya, en cada vida, Señor. Y toda la gloria, toda la honra es solamente para, para ti, Señor. En el nombre de Jesús. Amén. Mis hermanos se pueden sentar. Mi rumannan por sinta. Gloria al Señor. He titulado este mensaje, Mi a titulá e mensahe aki, Edificar, llamados para edificar. Yamá pa edifiká. Somos llamados para edificar, amén. Nos ta yamá pa edifiká, konstruí. En esta noche, Awe nochi, la palabra edificar e palabra edifiká, de konstruí, verdaderamente significa construir, amén. ta nifiká konstruí. Pero en esta noche Pero awe nochi, no voy a referir a la construcción, mi no ta ref, mi no ta bai referí na konstrukshon, sino espiritualmente, amén. pero spiritualmente. Edificar, Edifiká, ayudar en el avance, yuda den avanse, motivar, motivá, motivar a seguir adelante, motivá pa sigui dilanti, para levantar, pa lanta. amén. Espiritualmente, Spiritualmente. que tenemos que edificar. Nos tin ku konstruí. Somos llamados a edificar Nos ta yamá pa konstruí. en el cuerpo de Cristo, amén. Kurpa di Kristu. Edificar uno a otro, Lanta un na otro. sea con palabras, Sea ku palabra. con nuestras acciones, Ku nos akshonnan. pero edificar, Pero edifikando. no para desmotivar, No pa desmotivá. no para destruir. No pa destruí. Muchas veces, Hopi bes. nosotros que tenemos muchos años, Nos ku tin hopi añanan. muchos años en la iglesia, Hopi aña den iglesia. muchos años en el evangelio, Hopi aña den evangelio. los que tienen muchos años, Esnan ku tin hopi aña. Nos olvidamos, amén. Nos ta lubidá. De dónde Dios nos sacó. Di unda Dios a saka Nos nos. olvidamos Nos ta lubidá. de dónde Di venimos unda nos ta bini. y cómo Cristo nos cambió. Kon Kristu a kambia nos. Nos olvidamos cómo éramos Nos ta lubidá kon nos tabata. en nuestro delito y Den nos pecados. delito i pikánan. Nos Olvidamos ta lubidá. cómo estábamos Kon nos tabata. muertos espiritualmente, Morto spiritualmente. sin Cristo, Sin Kristu. sin rumbo, sin Sin dirección. rumbo i sin direkshon. Como dijo una persona, un hermano una vez, Manera un ruman a bisa un bes. perdidos en la perdición. Pèrdí den perdishon. Amén, no me acuerdo cuál hermano fue que dijo eso. Mi n' ta kòrda kua ruman a bisa esei. Perdido en la perdición estábamos, Pèrdí den amén. perdishon nos tabata. Pero Cristo nos encontró. Pero Kristu a enkontrá nos. Una persona Un persona con carga, con amor, ku karga ku amor, guiado por el Espíritu guiá Santo, pa Spiritu Santu, llegó a nuestras vidas a yega na nos bida. y nos habló de Cristo. El a papia nos di Kristu. Nos habló de la salvación, El a papia ku nos di salbashon. que hay un camino, una verdad y una vida. Tin un kaminda, un bèrdat i un bida. Y nosotros aceptamos a Cristo, amén. Nos a aseptá Kristu. Y poco a poco, I poko a poko, Cristo nos fue cambiando. Kristu a bin kambia nos. Cristo nos fue transformando. Kristu a bin transformá Cristo nos fue guiando Kristu a bai guiando a conocer la verdad. A konosé bèrdat. Conoceréis la verdad Lo bo konosé y la bèrdat. verdad os hará I e libres. bèrdat lo hasi bo liber. Fuimos poco a poco libertados, I asina poko poko nos a wòrdu libertá. liberados Libertá. de los ataques, Di atakenan. de los deseos del mundo. Di deseonan di mundu. Pero fue poco a poco. Pero poko poko. Algunos fue más rápido Algun el a bai mas rápido. y a otros toca más tiempo. I otronan el a dura un tiki mas. Y hay de nosotros I tin di nos. que todavía estamos luchando, amén. Te ainda ta luchando. Aunque tenemos muchos años en el Evangelio, Aunke nos tin hopi aña den evangelio. cada día de nuevo, Kada dia di nobo. Dios te va a decir, Dios ta bisa bo. te falta una Bo cosa. falta un kos mas. Mañana te va a decir, Mañan e ta bai bisa bo. aún te falta una cosa. Ainda bo falta algu mas. Cada día, Tur dia. el Señor nos habla, E Señor ta papia ku nos. el Señor nos guía, E ta amén, guia nos. para dejar cosas Pa laga kosnan. que para nosotros quizás Ku pa nos por ta. sea insignificante, Por ta insignifikante. pero para Dios Pero pa Dios. es algo grave Ta algu grave. o quizás es algo que no agrada a Dios. Kisas ta algu no ta agradá Dios. Pero todos los días, hermanos, Pero tur dia, rumannan. vamos poco a poco Nos avanzando ta poko poko avansando. y con nuestro carácter, Ku nos karakter. con nuestra actitud, Ku nos aktitut. edificamos a Nos otros. ta edifiká otronan. Ellos ven nuestro avance. Nan ta mira nos avanse. Ah, esta hermana llegó ayer. E ta bisa e ruman ei a Ay, bini ayera. pero mírala. Pero mir'é. Dios la usa. Dios ta us'é. Dios la toca. Dios ta tok'é. Mírala. Mir'é. Es de bendición para la E ta iglesia. di bendishon pa Mira ese iglesia. hermano. Mira e ruman ei. Mira esa hermana. Mira e ruman ei. Dios le bendiga. Dios bendishoná bo. Es de útil. E ta útil. Útil uso en la obra de Dios. E ta útil pa obra di Dios. Pero vamos edificando, amén. Nos ta bai edifikando. Edificando el cuerpo de Cristo. Edifikando e kurpa di Kristu. Cada uno de nosotros, Kada un di nos. Dios tiene trato diferente. Dios tin trato diferente. Dios no trata a cada uno igual, amén. Dios no ta trata kada un diferente. Dios no trata con la prueba de cada uno igual. Dios no ta trata ku e prueba di kada un meskos. Porque cada uno tiene diferente prueba, amén. Pasobra kada un tin un diferente prueba. Cada uno de nosotros tiene diferente lucha. Kada un di nos tin un diferente lucha. Pues cada uno de nosotros es diferente. Pues kada un ta diferente. Pues no podemos decir, Pues nos no por bisa. mira, pero ese hermano tal, Pero mira e ruman ei. mira cómo Dios la usa. Mira kon Dios ta us'é. Y mira ese que tiene tantos años en la iglesia. I mira esun ei ku tin tantu aña den iglesia. No, Dios no hace nada. Dios no ta hasi nada. Cada cosa Dios tiene su tiempo. Kada kos Dios tin su tempu. Para cada persona Pa Dios kada tiene su persona, tiempo. Dios tin su tempu. Es dependiendo de cada uno Ta dependé di kada persona. cómo está buscando. Kon e ta buskando. Quizás el hermano que tiene muchos años Kisas e ruman ku tin hopi aña. no busca de tal manera Ku no ta buska di tal manera. o no busca tan intensivo E no ta buska asina intensivo. como el otro que vino ayer. Manera esun ku a bini ayera. Pues depende de cada uno de nosotros, amén. Dependé di kada un di nos. Cómo Dios nos usa, Kon Dios ta usa nos. cómo Dios nos guía en su camino. Kon Dios ta guia nos Si den su nosotros kaminda. dejamos Dios hacer la obra completa, sí o no. Si nos laga Dios hasi obra kompleto, sí òf no. El deseo de cada uno de nosotros es servir a Cristo, ¿no? E deseo di kada un di nos gusta pa sirbi Dios òf no. Ninguno quiere tener deseos del mundo. Ningun ke tin deseo di mundu. Ninguno de nosotros Ningun di nos queremos hacer cosas que a Dios no agrada. Ke hasi kos ku no ta agradá Dios. Pero es cada uno su lucha. Amén. Ta kada un su lucha. Pues no podemos ver al otro Ke men nos no por mira otro. Y decir que por qué ese sí y ese no. I bisa dikon esei i esei no. Porque cada uno es su trato con Dios. Pasobra ta kada un su trato ku Dios. Y tenemos que saber, Nos hermanos, tin ku sa, rumannan, que Dios es el que cambia, ku Dios ta esun ku ta que kambia. Cristo es el que transforma. Ku Cristo ta esun ku ta transformá. Yo no puedo cambiar a la hermana Naomi. Mi no por kambia ruman Wendy. No, la hermana Naomi no me puede cambiar a mí Ami no por tampoco. kambia tampoko. Es Cristo quien nos Ta transforma. Cristo ta esun ku ta transformá Es Cristo nos. en nosotros que nos Ta guía. Cristo ku den nos ta guia nos. Pues no podemos jactarnos, amén. Ke men nos no por broma. Amén, gloria a Dios, de que yo sí Ku ami sí. y la hermana tal no. E ruman tal no. O el hermano otro no. Òf e ruman hòmber ei no. Pues es cada uno su trato con Dios. Ta kada un su trato ku Dios. Nuestro trabajo es Nos trabou ta animar a esa persona, animá e persona ei. animarlo a seguir, Anim'é pa sigui. ayudarlo en oración, Yud'é den orashon. exhortar a esa persona. Ekshortá tal persona. Si usted ve que no están dando bien, Si bo ta mira ku no ta kanando bon. como dijo el hermano Axel, Manera ruman Axel a bisa. háblale. Papia kuné. Dile, hermano, hermana, Ruman hòmber, ruman muhé. lo que usted está haciendo Loke ku bo ta hasiendo. no está bien. No ta bon. Háblale, amén. Papia kuné. Predícale la verdad, Predik'é e bèrdat. tal como es. Manera e ta. No quites ni añades, No kita ni pone. porque es la palabra que transforma. Pasobra ta e palabra ta transformá. No es nuestra palabra, No ta nos palabra. pero es la palabra de Dios. Pero ta e palabra di Dios. Cuando cae en esa tierra, Ora e kai den e tera. hace su efecto, amén. Hasi su efekto. Es la palabra de Dios, E palabra di Dios. que es viva y eficaz. E ta bibu i efikas. Es el trato de esa persona con Dios. E trato di e persona ei ku Dios. El Espíritu Santo va transformando, Spiritu Santu ta bai transformá. va creciendo esa semilla E ta laga e simia ei krese. en su corazón Den su kurason. y esa persona I e persona ei. o cambia Òf e ta kambia. o sigue en el mundo, Òf e ta sigui den mundu. pero es el trabajo de Dios. Pero ta e trabou di Dios. Nosotros lo que les tenemos que hacer es Nos, loke ku nos tin ku hasi ta. predicar a esa persona, Prediká e persona aki. animarlo, Anim'é. ser de edificación para esa Ta persona, di edifikashon pa e persona aki. ser de ejemplo para esa persona Ta di ehèmpel pa e persona y aki. no para desánimo, I no pa desanim'é. no para, tenemos que empujarlo Nos adelante tin ku push'é dilanti. y no detenerlo. I no detené, no ten'é abou. Orar por esa persona. Hasi orashon pa e persona Si usted aki. ve que no anda bien, Si bo mira ku no ta bai bon, ora por él, hasi orashon p'e. ora por ella. Hasi orashon p'e. No podemos perder de vista, Nos hermanos, no por pèrdè esaki for di bista. el propósito de Cristo. E propósito di Kristu. Que no seamos como los fariseos. No laga nos ta manera fariseonan. ¿Quiénes eran los fariseos? Ken e fariseonan tabata? ¿Quiénes eran los fariseos? Ken e fariseonan tabata? Hoy en día, Awendia, si alguien te dice fariseo, si un hende ta bisa bo fariseo, es algo muy malo. ta algu hopi malu. Si te dicen fariseo, Si nan bisa bo fariseo, significa que eres una persona malvado ku bo ta un persona malu, o, malvado, o- o falso. falsu, ¿Cómo? O persona hipócrita. hipókrita. Amén. Eso es lo que conocemos de los fariseos. Esei Amén. ta loke ku nos konosé di fariseonan. Pero los fariseos Pero fariseonan, eran un grupo de personas, tabata un grupo di persona, los primeros e proménan, que fueron llamados a predicar la palabra. tabata e proménan ku a wòrdu yamá pa prediká Ellos se palabra. apartaron Nan a apartá nan mes, en buscar intensivamente a Dios, buskando intensivamente na Dios, buscando intensivamente de la palabra, amén, buskando intensivamente e palabra, estudiando de la palabra, studiando di e palabra, indagando en la palabra, Tabata bai profundo den e palabra, pero olvidaron un propósito. pero nan a lubidá e propósito. Olvidaron de quién hablaba la palabra. Nan a lubidá di ken e palabra tabata papia di dje. Olvidaron Nan a lubidá que la palabra decía ku e palabra tabata bisa que uno había de venir. ku un lo a bini. Ellos perdieron de vista Nan a pèrdè esaki for di bista. ese propósito, amén. E propósito aki. Y empezaron a imponer cosas I nan a kuminsá imponé kosnan sobre el pueblo, riba e pueblo, tradiciones, tradishonnan, cosas que no estaban en la palabra, kosnan ku no tabata den e palabra, cosas que ni ellos mismos podían cumplir, kosnan ku ni nan mes tabata por a kumpli kuné, añadiendo a la doctrina, añadiendo na e doktrina, poniendo tradiciones de hombres como doctrina poniendo tradishonnan di hòmber komo doktrina y imponiendo eso sobre el pueblo, amén. i imponé esakinan riba e pueblo, Lo cual era en contra de la palabra, lokual ku tabata kontra di e palabra. como lo dice en Deuteronomio capítulo 4. Manera ta bisa den Deuteronomio kapítulo 4, Deuteronomio 4, versículo 2. Deuteronomio 4, versíkulo 2. Gloria al Señor, alaba a tu Dios, amén. Gloria a Dios. Deuteronomio 4, versículo Deuteronomio 2. 4, versíkulo 2. Dice, no añadiréis a la palabra, yo os mando, ni, disminuirá, ni disminuiréis de ella para que guardaréis los mandamientos de Jehová vuestro Dios que yo os ordeno. No añadí na e palabra ku mi ta ordená boso, ni kita for di dje, pa boso warda e mandamentunan di Señor boso Dios ku mi ta ordená boso. Amén. Ellos hicieron contrario a la palabra de Dios. Nan a hasi kontrali na e pal di e palabra di Dios. Dios dijo, no añade a mi palabra. Dios a bisa nan no añadí na mi palabra. Pero ellos añadieron sus tradiciones como doctrina. Amén. Pero nan a añadí nan tradishonnan komo e palabra. Con el tiempo, en vez de buscar a Dios, Ku tempu, en bes di buska di Dios, ellos se acomodaron, nan a akomodá nan mes. se volvieron religiosos Nan a bira religioso y ciegos i espiritualmente, siegu spiritualmente, añadiendo sus tradiciones, como ya dijimos, amén. Añadiendo nan nan tradishonnan manera ya nos a menshoná. Perdieron de vista completamente Nan a pèrdè for di bista kompletamente el propósito de Dios. E propósito di Dios. Ellos que eran los maestros, Nan tabata e maestronan. ellos que eran los estudiosos Nan ku tabata esnan ku tabata studia de la palabra, amén. e palabra. Los que eran los jefes del Sanedrín, Esnan ku tabata hefenan di e Sanhendrin. Pensaban que eran mejor que todo el mundo, Nan tabata pensa ku nan tabata mihó ku tur persona. más espirituales que todos, Mas spiritual ku tur. pero ni siquiera reconocieron al Mesías. Pero ni sikiera nan a rekonosé Mesías. Ni siquiera Ni sikiera reconocieron nan a rekonosé la persona e persona de, tan, de, de- del cu- de la cual tanto estudiaron. Di, di kuantu di tantu ku nan La persona que e tanto persona estudiaron ku de tantu ella. ku nan a studia di dje, nan no a rekonosé. Ciegos espiritualmente. Siegu spiritualmente. Muertos espiritualmente. Morto spiritualmente. Gloria a Dios. Vamos a buscar en Mateo 15, amén. Laga nos buska den Mateo 5. Que no seamos como los fariseos, Laga hermanos. nos no ta manera fariseonan. En vez de edificar, En bes di edifiká, ellos, konstruí, ellos estaban derrumbando. nan tabata destruyendo. Mateo 15. Mateo 5. Dice, entonces se acercaron a Jesús ciertos escribas y fariseos, ciertos escribas y fariseos de Jerusalén diciendo, E ora ei algun fariseo i eskriba a bin serka Hesus for di Herusalèm, bisando, ¿por qué tus discípulos quebrantan la tradición de los ancianos porque no se lavan las manos cuando comen pan? Pakiko bo disipelnan ta kibra e tradishon di ansianonan, pasobra nan no ta laba nan man ora nan ta kome pan. ¿Y qué les responde Jesús? I kiko Hesus a kontestá nan? ¿Por qué también vosotros quebrantáis el mandamiento de Dios por vuestra tradición? I pakiko boso mes ta kibra e mandamentu di Dios pa motibu di boso tradishon? Pues perdieron completamente de vista, amén. Pues nan a pèrdè kompletamente for di bista. Para ellos sus tradiciones Pa nan e nan tradishonnan eran más importantes que la palabra de Dios. tabata mas importante ku e palabra di Dios. Para la gente ver. Pa hendenan por mira. Lo que ellos hacían. Lokual ku nan tabata hasi. Para la gente jactar de ellos. Pa hendenan por broma di nan. Pero eso no era la intención. Pero esei no tabata e intenshon. Eso no era el propósito de Dios. Esei no tabata e propósito di Dios. Su propósito era Su propósito tabata. para ellos traspasar la palabra, Pa nan por a pasa e palabra over. enseñar la palabra Siña e palabra. al pueblo Na pueblo. y no enseñar tradiciones. I no siña tradishonnan. Como hoy en día, hermanos. Manera awendia. La gente viene con tantas cosas Hendenan ta bin ku tantu kos. para añadir a la palabra de Dios. Añadí na palabra di Que Dios. no se puede hacer tal y tal. No por tal i tal. Si no está en la palabra, Si no ta den palabra. no te envuelves en esas No cosas. drenta den kosnan. No te enredes No brua bo mes den en kos. cosas que no son la palabra. Den kosnan ku no ta pará den palabra. Ya tenemos la doctrina aquí. Ya nos tin doktrina aki. Mucha enseñanza aquí. Hopi enseñansa. No necesitamos más cosas. No nos nos no tin mester mas. No pongan más carga sobre uno que no pueden cargar. No pone mas karga riba bo si bo ku no por karga. Como unos días atrás alguien publicó Manera un par di dia patras un hende a publiká que es pecado poner tenis. Ta piká pa bisti kèts. Que se ponen una foto de una mujer I nan a pone un potrèt di un muhé con falda jeans ku un jeans, un sala, saya di jeans y con tenis. Ku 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 kèts. Que no pongan eso que es moda del mundo. No bisti kos ei pasobra ta moda di mundu. Y van al infierno. Nan por ta bai fièrnu. ¿Dónde está la palabra? Unda ku ta den palabra? Si me pongo tenis voy al infierno. ¿Dónde está? Si mi bai kèts mi ta bai fièrnu. Unda ku ta pará? ¿Te imaginas? Bo ta imaginá bo? Imagina imagínate cuando tenemos barbecue. Imaginá bo ora nos tin barbecue. Las hermanas ahí con falda, con tacones. Ku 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 saya, ku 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 Con corbata y todo. ku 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 hilchi, ku Ahí. ku ku dashi. Imagínate, hermana Sinaí. Si, hermana Sinaí. Pa'l carro, pa' la mesa, pa'l carro, pa' la mesa, pa'l carro, pa' la mesa. Ku e mesa. Toc, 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 en tacones. Ku su ku sapatu hilchi altu. Y yo le dije a esa persona, yo le dije a esa persona, Mi a bisa e persona aki. todos la ropa, todos los vestidos, todas las modas que hacen hoy en día, Tur e modanan ku ta wòrdu hasí awendia. Es hecha por el mundo. Ta trahá pa mundu. Entonces no podemos ponernos nada. Anto nos no por bisti nada. No podemos poner ni tenis, ni No por zapatos, bisti kèts ni sapatu. nada, porque todo Nada, es hecho por el mundo. Tur kos a wòrdu kreá pa e mundu. Tenemos que vestirnos bonitos, hermanos. Nos tin ku bisti nos mes bunita. Cuando venimos a la iglesia no ponemos tenis, eso es más que claro. Ora nos ta bin iglesia, nos no ta bisti kèts, esei ta mas ku kla. Pero una actividad afuera de la iglesia, Pero un aktividat pafó di iglesia. Si vamos a caminar por ahí, Nos, si nos ta kana eifó, nos ponemos los tenis para estar más cómodo, ¿no? Nos ta bisti nos kèts pa nos ta mas kómodo. Como no? los fariseos hicieron, Manera fariseonan a hasi. Añadiendo a la palabra Añadiendo na palabra. Cosas que no están en la palabra. Kosnan ku no ta den palabra. Pues no seamos así, amén. No laga nos ta asina, no? Vamos a ver en Marcos capítulo 7. Ban den Marko kapítulo 7. Gloria al Señor. Sigue alabando a Dios, amén. Sigui alabá Señor. Marcos capítulo 7, versículo 7. Marko kapítulo 7, versíkulo 7. Dice, pues en vano me honran, enseñando como doctrinas mandamientos de hombres. Ma en bano nan ta adorá mi, siñando komo doktrina e preseptonan di hende. Porque dejando el mandamiento de Dios, os aferráis a la tradición de los hombres, los lavamientos de los jarros, y etcétera. Amén. Neglishando e mandamentu di Dios, boso ta tene boso mes na tradishon di hende. Como hicieron los fariseos aquí. Manera e fariseonan a hasi. Siguiendo doctrina de hombres. Siguiendo preseptonan di hende. Preceptos de hombres. Amén. Preseptonan di hende. Cosas que no están en los mandamientos de Dios. Kosnan ku no ta den mandamentu di Que no Señor. seamos así, hermanos. No laga nos ta mesun kos. Otra cosa que también hacían los fariseos. Otro kos ku e fariseonan tambe tabata hasi. Mientras buscamos en Lucas capítulo 11. Mientras nos ta buska den Gloria al Lucas Señor. kapítulo 11. Ellos eran los estudiosos de la palabra. Nan tabata esnan studiá di e palabra. Ellos eran los que conocían Nan tabata esnan ku tabata konosé supuestamente el poder de Dios. Amén. supuestamente poder di Dios. Pero cuando Jesús vino, Pero ora Hesus a bini, Jesús andaba haciendo milagros, Hesus tabata kana hasi milager, sanando enfermos, sanando esnan enfermo, sanando a los ciegos, sanando esnan siegu, cojos. esnan koho, Pero los fariseos pero e fariseonan le juzgaban, amén, tabata husg'é al Mesías. e Mesias. Le decían Nan tabata bisa que estaba sacando demonios por medio de Belcebú. ku e tabata saka demoño pa medio di Belzebú. No reconocieron el poder de Dios. No a rekonosé poder di Dios. Leyeron del poder de Dios, Nan a lesa di e poder di Dios, pero no reconocieron a Jesús como el Mesías, pero nan no a rekonosé Hesus komo Mesias, ni reconocieron el poder de Dios moviendo en Jesús. ni nan a rekonosé poder di Dios moviendo den Hesus. Vamos a ver lo que dice Lucas 11:42. Ban wak kiko Lukas 1, 42 ta bisa. Dice, mas ay de vosotros, fariseos, que diezmáis la menta y la ruda y toda hortaliza, y pasáis por alto la justicia y el amor de Dios. Esto os era necesario hacer sin dejar aquello. Ma ai di boso fariseonan, pasobra boso ta duna un di tres parti di menta i ruda i di tur sorto di yerba, i tòg no ta hasi kaso di hustisia i di amor di Dios. Ellos descartaban el mover de Dios. Nan tabata deskartá e poder di Dios. El poder de Dios que manifestaba en Jesús. E poder di Dios ku tabata awor manifestá den, den Hesus. No podemos descartar el poder de Dios, Nos hermanos. No por deskartá e poder di Dios. Dios se mueve en este lugar, amén. Dios ta move den e lugá aki. Somos testigos de eso. Nos ta testigu di esaki. Dios sana en este lugar. Dios ta sana den e lugá aki. Personas son libertados en este lugar. Personanan ta wòrdu libertá den e lugá aki. Las personas son bautizadas con el Espíritu Santo. Personanan ta wòrdu boutisá ku Spiritu Santu. El Espíritu Santo mueve de una manera especial. Spiritu Santu ta move di un manera spesial. Ojalá que mueva en esta noche, amén. Ohalá e move awe nochi. Ojalá que todos fuéramos Ohalá llenos en nos esta noche. tur yená awe nochi. Todos danzando, hablando en lenguas. Dansando, papiando den lenga. Como el día de Pentecostés, amén. Dia di Pentekostes. 120 120. llenos del Espíritu Santo, Yen di Spiritu Santu. moviendo, danzando, Moviendo, dansando. hablando en lenguas, Papiando den lenga. profetizando. Profetisando. Los que son como los fariseos dicen, Manera fariseonan ta bisa. los que son como los fariseos dicen, Esnan ku ta manera fariseonan ta bisa. Eso será desorden E aquí. kos ta desòrdu. Va a ser un desorden completamente Un aquí. desòrdu kompleto ku lo ta. ¿Te imaginas? Bo ta imaginá? Hermana Dilia corriendo para Hermana acá, Dilia koriendo pa aya. Polanco por allá, Polanco aya banda. ¿quién por acá? Otro aya banda. Todo el mundo así. Tur hende asina. El Espíritu Santo es orden. Spiritu Santu ta òrdu. Es un Dios de orden. Ta un Dios di òrdu. Yo le aseguro que si todos nosotros empezamos a danzar, a hablar en lenguas aquí, Mi ta sigur si nos tur kuminsá dansa i papia den lenga akinan. corriendo en este lugar, Koriendo akinan. nadie se va a chocar. Ningun lo no dal Eso va a ser precioso, E kos lo ta presioso. porque Dios sabe lo que Paso hace. Dios sa loke e ta hasi. No, no, la Biblia no me registra en ninguna parte E Beibel no ta registrá ningun kaminda. que el día de O Pentecostés dia di Pentekostes era un desorden. Tabata un desòrdu. Dice que eran maravillas, Tabata maravianan. precioso, hablando en lenguas, Precioso papiando de los lenga. hermanos profetizando. Rumannan profetisando. Amén. Amèn. Pero hay personas Pero tin persona que perdieron de vista, ku a pèrdè fo'i bista. se olvidaron Nan a lubidá que estamos ku nos ta en la dispensación, en el tiempo de la gracia, amén. tempu di grasia. Que es tiempo del Espíritu Ta Santo, tempu di Spiritu Santu. que es tiempo del Espíritu Santo manifestar en nosotros, E tempu di Spiritu Santu manifestá den nos. de todos ser llenos. Pa nos tur ta yen. Todos profetizarán, dice la Tur palabra. Tur hende lo profetisá. Desde chiquito a mayores, Desde chikitunan te ansianonan. todos Tur lo profetizando, profetisá. llenos del Espíritu Yen Santo. Spiritu Santu. Pero los fariseos Pero perdieron de fariseonan vista a eso. pèrdè fo'i bista esaki. Y hay muchos de nosotros hoy en día también. I Amén. hopi di nos tambe. No es porque Dios no me usa. No ta pasobra Dios no ta usa mi. No es porque el Espíritu Santo no mueve en mí. No ta pasobra Spiritu Santu no ta move den mi. No es porque yo no estoy bautizado con el Espíritu No ta Santo. pasobra mi no ta boutisá ku Spiritu Santu. Tengo que descartarlo. Mi tin ku deskart'é. Dios es real. Dios ta real. El Espíritu Santo es real. Spiritu Santu ta real. La llenura del Espíritu Santo es E real. yenura di Spiritu Santu ta real. La señal de la llenura es hablar en lenguas. E señal di yenura ta papia den lenga. Si yo no lo tengo, Si ami no tin'é, no puedo descartar que el hermano hable en lenguas. mi no por deskartá ku e ruman ta papia den lenga. Si Dios no me usa, Si Dios no ta usa mi, no puedo descartar que Dios usa otro mi no hermano. por deskartá ku e ruman Dios ta usa otro ruman. Tengo que ayudarlo en oración, Mi amén. tin ku yud'é den orashon. Para que Dios lo use Pa más Dios us'é mas. y que Dios me use a mí I ku también. Dios usa mi tambe. Que Dios me bautice a mí Dios también. boutisá mi tambe. Pero no puedo Pero mi no descartarlo. por deskart'é. No puedo ser como los Mi no fariseos por ta manera fariseonan. diciendo que es Belcebú, Bisando ku ta Belzebú. diciendo que no está lleno, Bisando ku no ta yen. diciendo que no está bautizado. Bisando ku no ta boutisá. Dios usa a los hermanos aquí en este Dios lugar. ta usa rumannan awe nochi. Y Dios liberta en este lugar. I Dios ta libertá den e lugá aki. Hemos visto cómo Dios liberta a las personas. Nos a mira kon Dios ta libertá persona. Hemos visto que Dios saca demonios afuera en este lugar. Nos a mira ku Dios ta saka demoño afó den e lugá aki. Hemos visto que el Señor sana en este Nos a lugar. mira ku Dios ta sana den e lugá aki. Pues si Dios no me usa a mí, Ke men si Dios no ta usa mi, yo no puedo descartarlo. mi Amén. no por deskart'é. No puedo descartar Mi no por deskartá el poder de Dios. e poder di Dios. No puedo añadir cosas a la palabra Mi no por añadí kos na e palabra para justificarme pa hustifiká mi que mes. Dios no me usa a mí. Ku Dios no ta usa Para mi. justificarme Pa hustifiká mi que yo mes. soy muerto Ku mi ta espiritualmente. morto spiritualmente. Para justificarme Pa hustifiká que Dios no hace la obra en mi vida. ku Dios no ta hasi obra den mi bida. Tengo que ver a mí mismo por qué no. Mi tin ku mira den mi mes di kon no. ¿Por qué Dios no me usa? Di kon Dios no ta usa mi. Y no cuestionar al hermano que I Dios no sí usa. kuestioná e Dios, e ruman ku Dios sí ta usa. Y no descartar lo que sí Dios hace. I deskartá loke ku Dios sí ta hasi. Gloria al Señor, amén. Gloria na Dios. Dios es grande y maravilloso. Dios ta grandi i maravioso. Gloria al Señor. Vamos a ver en Isaías 29. Gloria al Laga nos Señor. bai den Isaías 29. Y sigue alabando a Dios, amén. Sigui alabá Señor. Gloria al Señor, Gloria aleluya. na Dios. Aleluya. Maravilloso Gloria es a Dios. Aleluya. Precioso es el alabamos, Señor. Señor. Isaías 29, 13. Isaías 29, 3. Gloria al Señor. Dice, dice pues el Señor, porque este pueblo se acerca a mí con su boca y con sus labios me honra, pero su corazón está lejos de mí. Y su temor de mí no es más que un mandamiento de hombres que les ha sido enseñado. I Señor a bisa, pasobra e hendenan aki ta aserká mi ku nan boka, i ta honra mi ku nan lepnan, ma nan kurason ta leu for di mi. I nan temor pa mi ta konsistí di mandamentu di hende, ku nan ta siña for di kabes. Con nuestra actitud Ku nos aktitut, tenemos que dejar a otros desear nos tin ku laga otronan deseá ser cristianos. ta kristiannan. No que digan, No pa nan bisa, Si así es ser cristiano, si ta asina ta kristian, mejor me quedo como soy. mihó mi keda manera mi ta. Y que no, y que no seamos de desánimo para Pa otros. nos no ta di desánimo pa otro. A veces nosotros tenemos caracteres fuertes, amén. Tin ora nos tin karakternan fuerte. Caracteres que venimos así del mundo Karakternan ku nos ta bin asina di mundu. y no dejamos a Dios obrar en nuestra alma, I nos no ta laga Dios obra den nos alma. en nuestro carácter. Den nos karakter. Y con nuestro carácter, I ku nos karakter. con nuestras palabras Ku nos fuertes, palabranan fuerte. podemos desanimar a Nos otros. por desanimá otro. Pero que no seamos así, hermanos. No laga nos ta asina, Tenemos rumannan. que abrirnos para que Dios cambie Nos tin ku habri nos mes pa asina Dios por y kambia. reconocer que tenemos mal carácter. Rekonosé ku nos tin mal karakter. Yo tengo mal carácter, Ami tin hermanos. mal karakter, ruman. Yo lo reconozco. Mi ta rekonosé. Yo El Señor está moldeándome. Dios ta moldeando mi. Pero tengo que dejar a Dios moldearme. Pero mi tin ku permití Dios moldea mi. Todavía me faltan muchas cosas. Te ainda mi falta hopi kos. Todavía Dios me tiene que transformar. Te ainda Dios tin ku transformá mi. Yo lo reconozco. Mi ta rekonosé. Yo fui muchas veces exhortado por mi pastor, amén. Mi a wòrdu ekshortá hopi bes pa mi pastor. Cambia tu carácter. Kambia bo karakter. Ese carácter. Kambia karakter ei. Así, así, así. Así, así, así. No haga eso. No hasi esaki. Ya no haga eso. No hasi esei mas. A veces me contengo las lágrimas así. Tin tin momento mi ta tene mi mes pa mi no yora. Porque la palabra a veces son fuertes, amén. Pasobra e palabra tin momento ta fuerte. Pero es para edificarnos. Pero pa konstruí nos. Es para moldearnos. Pa moldea nos. Para motivarnos. Pa nos motivá nos. Para seguir adelante. Pa nos sigui dilanti. Porque ese es su trabajo. Pasobra esei ta su trabou. Que seamos completamente transformados, amén. Pa nos ta kompletamente transformá. Una nueva criatura. Un kriatura nobo. Se puede, hermanos. Por, rumannan. No digan que no se puede. No bisa ku no por. Yo sé, es fuerte. Mi sa, e ta fuerte. Pero se puede. Amèn. E por. Yo vengo de una familia con carácter fuerte. Mi ta bini di un famia ku karakter fuerte. Pues yo sé que es difícil. Ke men mi sa ku ta difísil. Pero Dios puede hacer la Pero obra. Dios por hasi obra. Dios nos puede cambiar. Dios por kambia nos. Como nos cambió a todos los que estamos aquí. Amén. Manera el a kambia nos tur akinan. Nosotros todos hemos tenido nuestro carácter en el mundo. Nos tur tabatin nos karakter den mundu. Pero Dios nos fue poco a poco moldeando. Pero Dios a bin ta moldea nos poko poko. Y cada día nos dice, I kada dia e ta bisa nos. todavía te falta una cosa. Te ainda falta algu mas. Mañana te va a decir, Mañan e ta bai bisa bo. hermana Wendy, Hermana Wendy. todavía te falta una Te cosa. ainda bo falta un kos. Y no puedo decir no. Mi no por bisa no. Tengo que decir sí, Señor, amén. Bisa sí, Señor. Y dejar que nos cambie, amén. I permití kambia nos. Gloria a Dios. Tenemos que escuchar consejos. Nos tin ku skucha konseho. No podemos decir, Nos no por bisa. no, yo no. No, ami no. Yo no soy Mi así. no ta asina. Quizás nosotros tenemos mal concepto de nosotros mismos. Por ta nos tin mal konsepto di nos mes. Como en el curso de liderazgo que nos está dando, Manera den kurso di liderazgo ku nos a haña. estamos viendo Nos ta mirando diferentes tipos de personas. diferente tipo di persona. Y ahí usted puede ver I einan bo por mira qué tipo de carácter tienes, ki tipo di karakter bo tin. qué tipo de persona eres Ki tipo di persona y bo ta. dónde tú tienes que I trabajar. na kiko bo tin ku traha. Es fuerte, Ta hermanos, fuerte, rumannan. pero es posible. Pero ta posibel. Escucha consejos. Skucha konseho. No te encierres en tu propia opinión. No sera bo mes den bo propio opinion. A veces no cuadra. Tin momento no ta kuadra. A veces estás escuchando cosas de otras personas Tin momento bo ta skucha kos di otro persona. que se están halagando, Ku ta bezig ta halagá bo. que te están jactando, Ku nan ta halsa bo. pero en vez de hacer un bien, Pero en bes di hasi bo bon, te están haciendo mal, nan ta hasiendo bo un malu. porque quizás no te dicen la verdad, Pasobra nan no ta bisa bo o no berdat. tienen, o tienen miedo de decirte la verdad, Nan tin miedu di bisa bo berdat. pero tenemos que escuchar consejos. Pero nos tin ku skucha konseho. Busca ayuda. Buska yudansa. No todos los fariseos eran malos, amén. No tur fariseonan tabata malu. Hay algunos que se transformaron. Tabatin algun ku a transformá. Conocemos a uno, amén, Nos en konosé específico, un spesífiko. y es Nicodemo. Nicodemo. Nicodemo tenía miedo Nicodemo tabatin miedu. o no quería que lo rechazaran en su grupo de No ta Sanedrín. ke pa nan a rechas'é den grupo di Sanedrín. Y fue de noche a escondidas. I el a bai anochi skondí. Fue donde Jesús. El a bai na Hesus. Pero él dio el paso. Pero el a dal e stap. Dio el paso. El a dal e stap. Porque él quería Pasobra e tabata ke. ser usado. Amén. Wòrdu usá. Él quería E tabata ke. ser útil. Tabata útil. Él no quería quedarse en su error. E no tabata keda ke kier keda den su eror. Él fue donde Jesús. El a bai na Hesus. En el Juan capítulo 3 podemos ver, amén. Den Juan kapítulo 3, Que él fue donde Jesús en la noche. El a bai na Hesus anochi. En el capítulo 7 de Juan Den kapítulo 7 di Juan. vemos a Nicodemo, Nos por mira Nicodemo. que era uno de los Que fariseos, tabata un di e fariseo. que al primer instante fue a escondidas, Ku promé instante el a bai skondí. ahora está defendiendo a Jesús. Awor ku e tabata defendiendo Hesus. Pues estaba, ¿cómo se llama? Gloria al Señor. Identificándose con Jesús. E tabata identifikando su mes ku Hesus. Y seguimos leyendo el de Juan, I nos ta sigui lesa den Juan, en capítulo 19, den kapítulo 19, que él estuvo en el entierro de Jesús. ku e tabata den entiero di Hesus. Que él ofreció Que él ofrece. esos olores fragantes, amén, E olónan fragante para preparar el entierro de Jesús. pa prepará entiero di Hesus. Amén. Y él fue, ¿cómo se dice? Él fue para edificar, gloria al Señor, E tabata di edifikashon. Para edificación del cuerpo, Di amén. kurpa. Gloria al Señor. El apóstol Pablo también podemos ver, Den apòstel Pablo tambe nos por mira. El paladín del evangelio. Paladín di evangelio. Él también fue creció y fue preparado con los fariseos. E tambe a krese i a wòrdu prepará komo fariseo. Pues él también tenía un mal carácter. E tambe tabata tambe tabatin un mal karakter. Era malo, Tabata malvado, malvado, malu. Pero permitió que Dios lo transformara. Pero el a permití ku Dios a transform'é. Cuando Jesús se presentó a él, Ora Hesus a presentá na dje. Lo reconoció, El a rekonosé. Lo aceptó El a aseptá. Y permitió a Jesús cambiarlo. Amén. El a permití Hesus kambi'é. Él se humilló. El a humiliá su mes. Eso es lo que tenemos que hacer. Esei ta loke ku nos tin ku hasi. Humillarnos. Humiliá nos mes. Permitir Dios cambiarnos Permití Dios kambia nos. Y usarnos en su obra. I usa nos den su obra. Usarnos como edificadores I komo usa nos komo konstruidó para edificar a otros. Pa edifiká otronan. ¿Por qué? Dikon? Porque estamos llamados a edificar, Pasobra nos ta hermanos. yamá pa edifiká. Gloria al Señor. Somos llamados a ayudar unos a otros. Nos a wòrdu yamá pa yuda un na otro. No para destruir, No pa destruí. No para desanimar. No pa desanimá. Gloria al Señor. Y aquí vamos terminando, Aki hermanos. nos lo finalisá, rumannan. Como el hermano Axel dijo, Manera ruman Axel a bisa. Somos atalayas. Nos ta atalayanan. Somos ahí para vigilar unos a otros. Nos ta para vigilá pa un un na otro. Para vigilar para el pueblo de Dios. Vigilá e pueblo di Dios. Estar atentos. Ta atento. Mira a ver si tu hermano necesita ayuda. Mira wak si bo ruman tin mester yudansa. Estar atentos Ta atento. Para avisar. Pa avisá. Hermana Dilia, Hermana Dilia. Eso no está bien. Kos ei no ta bon. Hermano Polanco, Hermano Polanco. Por ahí no vas. No bai banda. Eso, ahí hay peligro. Einan tin peliger. Hermano Ángel, Hermano Ángel. Vamos por acá. Ban aki banda. Por acá vamos a edificar. Aki banda nos ta bai Si vas de edifiká. ese lado, Si bo bai e banda. Ahí hay destrucción. Einan tin destrukshon. Pero vamos acá. Pero ban aki. Pero ayudarnos unos a otros. Amén. Ayudando un na otro. Orar uno por otro. Orando un pa otro. Ser de edificación. Siendo di edifikashon. Somos llamados a edificar, Nos ta yamá hermanos. pa edifiká, rumannan. No para desmotivar. No pa desmotivá. No para destruir. No pa destruí. No para ser como los fariseos No pa hicieron. ta komo e fariseonan a hasi. Lo que hicieron Loke nan a hasi. Era más daño Tabata mas daño de lo que tenían que hacer. di loke nan Ellos tenían que preparar el pueblo, amén. Prepará e pueblo. Ellos tenían que enseñar al pueblo. Nan mester a siña e pueblo. Pero en vez de enseñar al pueblo, Pero en bes di siña e pueblo, oprimieron al pueblo oprimí e pueblo. Con cosas que no estaban en la palabra, Kos ku no tabata den con palabra. Cosas que no eran doctrina. Kos ku no tabata doktrina. Pero nosotros no. Pero nos no. Nosotros no somos fariseos, amén. No ta fariseonan. Nosotros somos llamados a edificar, Yamá pa edifiká. Llamados a orar unos por otros, Yamá pa ora un na llamados a unirnos Yamá pa uni al trabajo del Evangelio, trabou di evangelio. A la obra de Dios, E obra di Dios. Llamados Yamá para sostener a tu líder, pa sostené bo líder. Llamados Yamá para sostener a nuestro pastor, pa sostené nos pastor. Para la edificación del cuerpo de Cristo. Pa edifiká e kurpa di Cristo. Porque nosotros somos el cuerpo de Nos Cristo. e kurpa di Cristo. Nosotros Nos somos la iglesia. Iglesia. No esos cuatro paredes. No e kuater murayanan. Pero usted y yo. Pero abo i ami. Si yo destruyo, Si ami destruí, nosotros estamos destruidos. Nos tur ta destruyendo. Si yo edifico, Si ami edifiká, edifiká. Es para el avance de todos. Amén. Pa e avanse di Para la tur. edificación de todos. Edifikashon di tur. Si juntos nos unimos Si huntu nos uni para edificar, pa edifiká, como la canción que cantó la hermana, manera e kantika ku e ruman a kanta, habrá un avivamiento. lo bai tin un avivamentu. Pero nosotros tenemos que Pero nos provocar ese tin ku avivamiento. Provoká e avivamentu. Nosotros tenemos que dejar a Dios Nos usarnos. tin ku laga Dios usa nos. Nosotros tenemos que ser de edificación. Nos tin ku ta di edifikashon. Pongamos de pie, Laga hermanos. nos lanta para. Y siga alabando a tu Dios. Sigui alabá Dios. Que seamos edificadores. Laga nos ta edifikadónan. Porque eso es lo que Cristo nos llamó a hacer. Pasobra t'esei Kristu a yama nos pa Cristo no nos llamó a juzgar a nadie. E no a yama nos pa husga ningun hende. Cristo no nos llamó a imponer cosas. Kristu no a yama nos pa imponé ningun kos. No nos salvó E no a salva nos. para nosotros poner cosas en la Pa palabra. nos pone kos den palabra. Poner cosas en, los, para, um, en la iglesia Pone kos den iglesia. que no están de acuerdo a la palabra. Ku no ta di akuerdo ku e palabra. Él nos llamó. El a yama nos. Él no nos llamó E no a yama nos. para hablar mal del hermano. Pa papia malu di ruman. Él nos llamó El a yama nos. para edificar a tu Pa hermano, edifiká nos ruman. para hablar con tu Pa hermano. papia ku nos ruman. Hermano, Ruman. aquí estoy. Ata mi aki. ¿Necesitas ayuda? Bo tin mester di yudansa. Yo te puedo edificar. Mi por yuda bo, Porque edifiká. aquí estoy Ata mi aki. para empujarte hacia Pa adelante. pusha bo bai dilanti. Aquí estoy. Ata mi aki. Vamos a orar. Ban ora. Vamos a leer la palabra. Ban lesa palabra. Vamos a estudiar Ban juntos. studia huntu. Aquí estoy. Ata mi aki. Porque eso Dios me llamó a hacer. Paso esei Dios a yama mi pa Gloria al hasi. Señor. Gracias, papá. Señor, yo quiero construir una habitación y vivir junto a ti. Señor, en supremo adoración, aquí está mi corazón que te quiere adorar. Señor, yo quiero construir una habitación y vivir junto a ti. Señor, en supremo adoración, aquí está mi corazón que te quiere adorar. A cada instante de mi vida, yo te agradeceré. A cada instante de mi vida, siempre te exaltaré. A cada instante de mi vida, siempre te amaré, Señor. Gloria al Señor, aleluya. Si quiere pasar al altar, pasa, hermano. De mi vida, Vas a hablar con tu Dios. Siempre Dios. Dile, Señor, perdóname. a cada instante. Perdóname, Señor. Si no estoy haciendo lo que usted me llamó a hacer. Perdóname, Señor. Si no soy de edificación. Perdóname, Señor. Quiero que tú me uses para edificar. Para edificar tu iglesia. El cuerpo de Cristo. Aquí estoy, Señor. Úsame, Señor. Úsame, oh Dios, para edificar a tu pueblo. Úsame, Señor, para edificar a tu iglesia. Úsame, Señor. Oh Dios mío, perdóname. Oh Señor, perdóname. Pasa, hermano, habla. Habla con tu Dios. Y dile, Señor, aquí estoy. Aquí está mi vida. Úsame, Padre Santo. Úsame para tu honor y tu gloria. Úsame para ganar almas. Úsame, Señor. En mi hogar. En mi familia. En mi trabajo. En mi escuela. Úsame, Señor. Para edificar cada persona que está alrededor mío. Úsame, Señor. Usa mi, Señor. Yo quiero ser de Mi ke ta edificación. di edifikashon. Úsame, papá. Usa mi, Tata. Gloria a Dios. A cada instante de mi vida yo te agradeceré. A cada instante de mi vida siempre te exaltaré. A cada instante de mi vida siempre te amaré. Señor, a cada instante, a cada instante de mi vida, yo te agradeceré. A cada instante de mi vida, siempre te exaltaré. A cada instante de mi vida, siempre te amaré. Señor, siempre, siempre te amaré. Aleluya. Señor, aleluya. Gloria a Dios. Siempre te amaré, Señor. Siempre te amaré. Dale gracias a Dios. Señor, a cada instante, Gloria a cada instante de mi vida, yo te agradeceré. A cada instante de mi vida, siempre te exaltaré. A cada instante de mi vida, siempre te amaré, Señor. Dale gracias al Señor en esta noche. Duna danki na Señor. Dile gracias, Señor, porque tú llegas Duna a danki tiempo. pasobra. Gracias, Señor, Danki, Señor. por recordarme de que yo tengo que ser edificación de otro, Pa Padre. rekordá mi ku mi tin ku ta di edifikashon Ayuda de pa mi otro. hermano. Ayuda, mi ruman. Gracias. En el nombre de Jesús. Se pueden sentar, mis Mi hermanos. rumannan por tuma. Sinta. Gloria a Dios. ¿Sabe qué tenemos el sábado? ¿Qué empieza el sábado? El sábado a las 4 de la tarde, ¿qué empieza? Ayuno general de la iglesia. Gloria a Dios. Ayuno general de la iglesia. Gloria a Dios. Bendito y alabado sea tu nombre. Bendito. Ayuno general de la Ayuno iglesia. general di iglesia. Gloria a Dios. ¿A qué hora empieza? Kuantu ora e ta kuminsá? A las 4 de la 4 tarde. de la tarde. Como dice mi hermano Axel, Manera ruman Axel ta bisa. la Bisa. última cucharada. E último kuchara. Parece que el hermano Axel siempre guarda ese remanente ahí. Ta manera ruman Axel semper ta warda e último. A las 4. 4. Y van. Ta, ta dale. Dale. Y a las 6 de la tarde 6 estamos or di aquí. tardi nos ta akinan. A las 6 de la tarde 6 estamos or di aquí. tardi nos ta akinan. Ven a adorar al Señor. Bin adorá Señor. Ven a apoyar ese ayuno. Bin apoyá e ayuno aki. Amén. Amén. Gloria a Dios. El domingo Djadumingu. a las 9 de la mañana empieza el culto. 9 or di mainta e servisio ta kuminsá. Pero recuerden que ya nuestro ayuno empezó a las 4 de la Para tarde. ku nos ayuno a kuminsá i a kaba 4 or. No, no, no se puede romper Nos no por kibra. porque es un ayuno general y lo vamos a empezar a las 4 de la tarde. Nos ta kuminsá 4 or. Amén. Amèn? Tenemos la escuela dominical, Nos tin skol dominikal. pero continuamos aquí ayunando hasta las 4 de la Pero nos tarde. sigui yuna te ku 4 or. Tenemos media hora de receso, Nos tin mei ora di pousa. no para comer, No pa kome, sino sino para seguir adorando a pa Dios sigui adorá Señor. en ayuno. Si usted quiere tomar un ayuno. poquito de agua, Si bo ke bebe un tiki awa, si usted quiere hablar con un si hermano, bo ke papia ku ruman, si usted tiene que llevar un niño si bo tin ku hiba un yu, a la casa o darle algo de comer, Dun'é algu di kome. pero yo creo que hasta los niños pueden ayunar. Mi ta pensa asta yunan Amèn. muchanan por yuna. Gloria a Dios, bendito y alabado sea tu nombre. En Nínive, en Nínive hasta lo, pusieron hasta los animales a ayunar. Na Nínive asta e, e bestianan a a wòrdu poné na yuna. A las 12 Diesdos or. tenemos media hora de pausa. Nos tin pousa. Continuamos eh, a las 2:30 Nos ta sigui mitar di un. y a, la, y a las 4 y a las 2 de la tarde I 2 or di atardi. seguimos con nuestro culto. Nos ta sigui ku servisio. Usted va a estar adorando, usted va a estar clamándole Adorando, klamando. y a las 2 empieza el culto de nuevo I 2 or e otro servisio lo kuminsá. hasta las 4 de la tarde. Te ku 4. Y recibieron ese papel. Tur hende Todo. risibí e papel. El que le hace falta puede levantar sus manos. Ahí dice petición Einan ta bisa petishon personal. personal. Lo que están viendo, lo que nos están sintonizando en las redes sociales, también pueden pedir su papel vía internet. Esnan ku ta sigui nos den sintonia tambe por pidi nan papel Y puedes digital. seguir, puedes hacer el ayuno I también. tambe por sigui ayuno. Entonces, la petición personal, ahí tú la vas a anotar. Personal, einan lo bo nota. Pero detrás dice Patras ta bisa la petición de la iglesia. petishon di iglesia. Amén. Gloria a Dios. La petición general. Petishon general. Campaña Kampaña de dama. di damas. Campaña de dama. Que eso se va a dar tremendo. Porque Pues, está si la vamos a tremendo. poner en el ayuno, Si nos pone den ayuno, es porque se va a dar tremendo. lo bai ta tremendo. Y sanidad. I sanidat. Sanidad. Sanidat. Amén. Amèn? Gloria a Dios. Que el enemigo quiere como robarse, Enemigu ke hòrta, pero ahora lo vamos a pisar con nuestro pie. pero awor ku nos ta trap'é En este ayuno lo vamos a pisar con nuestro pie. Den ayuno ku nos ta Amén. trap'é ku nos Y vamos a pia. clamar por sanidad. I nos ta klama pa sanidat. Gloria a Dios, bendito y alabado sea tu nombre. Tuyas son las gloria y la honra. No nos podemos quedar. Nos no por keda, Amén. Nos despedimos. nos ta yama ayó. Quisimos que también escucharan ellos para que Nos también lleven el pa ayuno. Tambe skucha pa asina boso tambe Lo que, ayuno. todos los que nos siguen en las redes sociales. Tur esnan ku ta sigui nos den ret sosial. Todos vamos a ayunar. Nos tur ta bai yuna. Es necesario que Toma mi vida, oh Dios, toda la entrego yo a ti. Siendo yo malo, moriste en la cruz por mí. Quiero servirte, oh Dios, también sufrir yo por ti, pues tú sufriste también por mí en cruenta cruz. Si te sientes triste, si te sientes con algún dolor, algún pensar en tu vida, si no sabes qué hacer, si te sientes desechado, dile: Señor,